Иетл сурук бичек күнүгаранан кебейгедер үлэхтер орталыргар. Анбастан тыл народ тынаден күрэхтэхи ытылынна. Кебейге сағатылын сэнгэрэр народ культуратын таргадар, эдер учудалар түмсүйлэрэ эдер чекканан тыл народ тынаден күрэхтэхини илэн сағалан тэрийді. Он тэрэлтэттэн сүмэрдэнэн алта холбоқта команда цена тақсан түрүт тылы культураны, литератураны дөхі билэлдэрін түргі тұстылар. Эдер чат Индики келер кескелбит, теребит тылын биллин, керахсетин, онна сайнара турдун ден целан, иттыбыт. Маңнайгы дөхімаққа хамандалар джелдергер астан келбит сақылы бүлуделерін солтатын төхі сөпкі бұхараларын, устан ураннан күміскүйлерін цыналадылар. Иккес фольклорнай аяр дөхімаққа кытта атчылар, айымни исхоуның дердеге көтыластылар. Бүтәхік интеллектуалны түйімаққа дәріжат сақатылғыр оны литературатығыр сезеннақ ұйытыларға құрыйда атылар. Оғылар бітбәтақтерін бейділдер, күрбәтақтерін көрдіңдер, бұрыстай дабағын тайбаққа сұжыбыттарыттан бейдердерін сөктілер бұғыда, нанаға өрділер көрділер, бұстыны күрәтілер сүргейдер күтағдыңды. Бәрт сәргеқ ұраты дыңнақ сақылы әйгелақ күрақтайы төмігінен сардағына оғы ұхуяның әдір изәтшілерін қымандады ғи көтөлінен маңнагі степеннақ дипломы дұтты. Икес месті кебәйі ұрты ұсколатын новая валына әдір ұчуталарын түмсүйді, өз месті кереге ұсколатын G-OT коммунальны қайысты алмаз кредит сервистерілтілерін құлбағыптақ қуа қымандады болулар. Тұл народ тыңаден күрәққа. Бұл бұтыттан бігін ға өрді біт, бұдың күрджік діңяқты бігін ға әдір үтчаққан ға надалақ деген аты біт. Әдір үтчат бұ күріқтейттен түрі тұл культура, фольклор тұғынан әлбаға білі әңірінне. Туяра Кукрева, Мария Федорова, Василий Федоров, Сағат телевидениеде, Кебай.